angka barita na umuli ma. Jala sanga do tong, ro ma inna sian hita an, inang uda na, tolong jo bang mangaranto ho i Jakarta, cincinna pala gelleng hian pe nian nanggo dok tanda i tanganhon inna. Ah, beres inang uda inna, ilean. Ro ma muse itona, ito, molo mulak ho boan jo pala kalung gelleng hian pe asa ma adong na. Ah, gampang ito inna. Alai parpudi ompungna ma ompung boru, ala tingki musim do gigi emas. Mantap do na jolo na songon on. Ipangido ompungna ma pahompu, bagak hian hubereng gigi emas ni eda an. Eh, tung boan ma jo di ahu sada gigi emas inna. Pusing ma imana. Hape nangkin cincin i mura do dapotna. Dohot kalung pe mura do dapotna. Persoalanna boha do mancopet. Betat hehe do marpikir imana. Songon i ma angka barita, mungkin ya cerita-cerita ini dibuat sedemikian rupa songon sada kritik tu hita di hatiha i. Alai sude on masa songon na tadok i, memang molo borat pansarian, ndang adong keadilan, songon na didok nangkin i, ndang adong kejujuran, gabe boi do masa manang na tubu hajahatan, nang pe nian ndang dibenarkan angka ulaon na songon on, na manangko na mencopet dohot angka ulaon hajahaton na asing, itu tidak dibenarkan, tetapi juga ingkon laho rohanta apa sumber utama umbahen na tubu hajahaton angka na songon i.